Phat hoi, phat pha avel a imusah kit uva Hatchungnung Pathen thangvahna iga pe masa uvin, hiche channel a Pathen thu hin ngai ho jouse nabonchauvin lemna kahin nei kit uve. Tuni kho hin judon chungchang nisa neh tampi um jongle, hiche judon hi thilpha ham, judon hi apha ahi, judon hi chonset ham, judon hi chonset ahipoi, ti kinelna tampi um talhonin, judon hi chonset ham, judon hi thilpha hinam ti thupi mangchan tuni khon chomcha houlimna ana bol u hitin, achomlam lama sei ding ihi jeh uvin i topic uva lut pai u hitin. Proverb bung 20 chang 1 lang chu vetna le hin, ju kiti hi midai chavai a pang ahin, khamna thei kiti jong hi kinah kibaona tah ahi bouve. Hijeh chun koi koi hijongle khamna thei a lop a chu miching ahipoi, ati ahi. Judon phatlou dan, ahilouva le aphat dan iseina diuva hiche Bible proverb in jong nasatah a nalungthim kot ahon tei ding katahsan e. Tulai in dumchep, churup, biri chep ho hi akimu tenga akinuisat in, amaho hi hiti chun akinuija jin, a-eng alouvin thu akisei jin ahi. Hiche bang chun judon le jukham, juneh mop chon ho jong hi khat ahin, aneh ham khat, abol ham khat, adon ham khat ahin kimu tenga le tot chavaina inei jiuvin ahi. Hiche jeh a hi tunia isei nom chu khamna thei don hihen, neh hijongle aphabep aum thei pon ahi ti hi athah beh a ilungthim sung uva ichin diu ahi. Hiche a konin mi khat lhohbuh aseh in, chuteng tahle hiche judon khamna thei bol a konin lungchang asuse in, thajung atongkha in, sum ahah in, sum tampi asumang in, ahilouva le thin le kal ho aseh in, itahsa chunga ase thei lai lai, ana thei lai lai tampi, cancer natna jat chom chom jong hiti chun eitom khum in, hiche kinahna tampi jong asosah kit jin ahi. Achung chona bu jong akidu pon, eima tah jengin jong experience kinei ahi. Chuteng tahle eisangsang experience nei ho didin ahet cheh diu ahi. Tui a la ngansi thei hilou. Tulai a judon Christian mi phabep in asei in, hiche aphatlou dan ho chu he pumpum a adon uvin, asei u khat chu ipi ham. First Timothy bung 5 chang 23 a khu apansau chu, Paul in Timothy komin, nadamna thei dingin ju donin, atin lai kah khu mi tampin ipansah uvin ahi. Tulai judon hon ju hi damna ding tia ahai ahai a athol lhah uva adon diu ham, medicine ham? Lou medicine hi ahai ahai a kithol lhah a, ahilouva ahai ahai a kithol lhah kimu khalou ahi, ti hi number 1 a iseidoh nom ahi. Ju themcha khat don a, ju themcha khat bou don a, ahilouva le ol ol a kadon ding ahi ti hi um theilou ahi. Hijeh a chu judon hi tulai khang a dinga hitalou ahi, chi talou ahi, ibol bol vang uva ahi. Bible ho phatea isim le Bible in judon aphal pon ahi. Proverb bung 20 chang 1 lang vetna le, chuteng tahle Corinth thot khatna bung 6 chang 9 lang vetna le hin, judon ho hi vangam lut ponte tin akisei ahi. Houin in atheida ho chu vangam in jong atheida e, kiti chu. Mi hi ju akham jou teng khu kihe talou ahi. Paul in Galatia mite koma chu, Galatia bung 5 chang 19 sunga chu judon phatlou dan nasatah in ana hil in ahi. Thil phalou ho hi Pathen a kon ahipon, mihem chonset lungsunga kon ahi joi ti hi iphongdoh nom uvin. Achuti le judon ho hi Pathen deilou bol ho ahi ti hi akichen ahi. Tun Bible a, ahilouva le mun tampi Bible text a jong aumna in, Ephesi ahin, Thessalonica ahin, Corinth sung ahin, judon phatlou dan akimu ahi. Hoitah a Rome bung 12 jong, Christian khat chun ati pumpi chu thengsel in koihen tin akisun in na. Pathen in mipha ahi ati ho hin ju adon ngailou. Ajudon midang angoh, itam khat na, ajudon chu midang ngoh aum le, ama chu jouse ahi na. Ama akituh tang le iti ju don thei ding ham? Ase chu dalha a hiche a kona jamdoh ngai ati chu Bible in. Christian dihtah chu ju hi adon ngailou ahi. Bible in ase thet bol in lang apha chu Ipi ti ham, kolsah uvin ati. Thessalonica lang chu ivet na le. Hiche jeh a hi, judon phatlou dan ilungthim sung uva athah ben tunin ga gel u hitin. Judon phat dan ilungthim sung uva athah ben ga gel u hitin, iseidoh nauva chu. Hoiche pen kah chu nanga adih a napom am, hoiche pen kah chu nalah ding ham ti pa chu ahi. Chujongle mun phabep Bible in judon chungchang, judon chungchanga aseina a chu ivet na le hin. Leviticus bung 10 chang 9 langa, kikhopna ponbuh sunga nalut teng uleh, nangma nahin, nachapate ahiuvin, ju ham, ahilouleh khamna thei thil dang ham don hih hel uvin. Achuti louleh nathi lo teitei ding u ahi. Hiche hi nakhang khang uva chonna dan a naman jing jing ding u ahi ati chu ana. Chuteng tahle Judges bung 13 chang 4, hijeh chun tua pat hin chingthei in, ju hihen, adang khamna thei dang hijongle don hih hel in. Thil thenglou aboh jong naneh lou hel ding ahi, ati chu. Chuteng tahle Proverb bung 23 chang 20 in, jukham ho lah a jao hih hel in, saneh a lop ho lah a jong jao dan, ati chu na. Hosea bung 4 chang 11 in, ju jing, ipi ham, ju jing, ju thah jing adon uvin, ahetnau abeisoh hel ahitai, ati. Proverb bung 23 chang 31 in, ju chih chu asan keikui tengle ve jong ve hih in. Khosunga akhu akitun cheng chung tengle, ipi ham, akhu ahung kitung cheng chung tengle nalhe uva, akithol lhah vangin namit in jong vet dan. Ajona lam tengle, gul in mi achuh a, nachuh a, gul sum in mi achuh banga nachuh ding ahi, ati chu na. Isaiah bung 5 chang 11 in, O he, ada ahive, khamna thei don dinga, chingtui tah a thou ji mi ho, ju tui jin achup kahse uva, jan khang khang geiya jan tou te, ati e. Chuteng tahle, Ephesi bung 5 chang 18 in, chule lengpi tui in kham hih un. Hichea chun setna aume, ahin lhagaovin dimset jouvin, ati chu na. Hiche jeh a hi, ju kiti Bible in mun tampi a asei in imu uvin, isimdoh uvin, ija uvin ahi. Bible in mun tampi a um jongle phabep isim nauva hin, hiche a hi ju don hi aphalna akimu pon ahi. Babylon lengpa Belshazzar in sana le dangka khon hon ju ana don in ahile, Pathen in alenggam le ama hinkho abeisah in. Chule New Testament a ivet kit le, ju don hon Pathen gam alo thei lou ding u ahi dan jong akimu in ahi. Hiche na hi tuni kho a hi khamna thei a lom. Mi tampi in ju idon nauva hi aphadan a igel mai thei u. Ahilouva le mi tampi konkhat jong chu aset jong he, ahivang angol jou lou jeh. Panpi ngaicha tuntuna um jong mi umda lou ahi. Hiche jeh a hi khamna thei ju ho hi tuni kho a hi aphatna le asetna hi nangman decision la in lang iseidoh nauva kona hin athah ben ana kigel in. Bible in vang asei chu ju kiti hi apha poi tin asei in ahi. Ahile Bible inel kal teitei diu ham, nang le kei thu ahitai. Nang le kei in iti kilah ding ham, nang le kei thu ahitai. Hiche jeh hin angai jouse Pathen in phatthei naboh tauhen.